Тани таӵе милемлы сётӥзы противоскользящий подошва. Со милемлы туж юрттэ Евалег сюрестӥ ветлыны. Гракысь Татьяна Медведева нуналаз кӧня иськем ортче, ачиз гинэ тодэ дыр. Дэри-а, Евалег-а, сюресэз одӥг. Ёросысь 20 пала почтальонъёслы пыд улэ дӥсян таӵе арбериос люкылӥзы. Котькыӵе шуг-секыт луэ почтальонлэн ужаз. Котькыӵе куазь дыръя ке кулэ мыныны ужаны. ПНО-ос сюрало урод, и тӥни али толалтэ сюрес Евалег луэ. Толалтэ почтальонъёслы туж секыт ветлон, газетъёс, корреспонденция нуллон. И соослы сётъязы противоскользящее устройство. Соин соос ветло ӝоггес, почта нулло. Сое ӝужыт беро пыдкутчан вылэ но дӥсяны луэ. Табере котье вылтӥ бызьылыса мын, уд усьы, вӧсь но уд луы. Татьяна Медведева ӝыт куспын 15 пала юртъёсы газет пыртэ. Нош резинкалэсь таӵе пыд ултонэн уж но ӝог мынэ. Азьлоосыз милемлы туж уг кельшы вал противоскользящий подошва. Отын улаз жильы вал, и туж умой уг лу вал ветлыны Евалег сюрестӥ. А таосыз милемлы туж кельше. И алама сюрестӥ ми ини ветлӥськомы умой. И ум усьылӥське нокытчы. Почта нуллӥсь туж аспӧртэм профессия. Дырыз дыръя вань ивортонъёсты вуттыны кулэ со адресат доры. Куазь шоры учкытэк, азьпалан кезьыт тол. Ӝоген вань почтальонъёс доры шуныт сапегъёс, пӧзьыос ваёзы. Со сяна сюрес вылтӥ кышкытлыклэсь утиськон вылысь пеймытын пиштӥсь жилетъёс но. Вылаз ик фонарьёс но люкылозы. Вероника Ваулина, Мария Золотарёва, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.